Tuzan hi bantuk in caan sunglawi caan ṭha petu Pa Pathian hmasa bik ah min ṭhangṭhat in um ko seh. Online a ngaitu siseh, kairatu nan dihlak te cungah Pathian nih a thar in chuahnak pe hna seh. Cun a thianghlim bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak khut kan tlaih hna. A bikin hika i ṭuanvo neitu CEF upa hruaitu vialte siasum tein thokin hi bantukin caan nan hoihmi cungah tampi kan i lawm. Zeicahticun Pathian mi man minthang tampi a chimrel khomi zong tampi an um ko nain keimah zong hi bantuk caan a kan hoihmi cung zong kan i lawm i an rianṭuannak cung zongah Pathian nih a thar in thluachuah pe chin ko seh. Thlacamnak ka vun nei ta lai. Zungzal kan dawtu nung Pathian Bawipa, tu caan zong na bia chim khawhnak phun khawhnak caan sunglawi zong na kan pek caan na min ṭhangṭham ko seh. Hi kei nih aw Bawipa na bia ka phuan ka chimmi cung zongah Thlarau Thianghlim Pathian nangmah tu kan bawm law hi ka chim ka phuanmi zong hi a tling dih kho lai lo. Hi caan tlawmpal hmannak ah chimnak ah nangmah tu nih lam kan hruai law, nangmah chuah pek law, kan theihter law, kan hngalhter law, kan nun ah Bawipa man khawhnak ding ah le tlin khawhnak ding nangmah tu nih chuah pe ko. A dongh tiang nangmah lam kan hruai rih ding ah tho ṭhan Jesuh min khut sungah abin thlan champa Pathian. Amen. Tuzan caan i Pathian bia thazaang kan lak ti kan ruah ṭi ding ka duhmi cu caan ṭha kan ngahmi zeitindah kan man? Caan ṭha hi zeitindah kan man lai? A sawsawh si loin ṭha te mang thiam ding ah hin tuzan ah hin a biatlang tar ka duhmi si. Cun Bible kun rel hmasa rih lai. Kolosa dal li a me panga donghnak lei ah Kolosa dal li a me panga caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Cun Efesa dal nga a me 15 in 17 tiang. Efesa dal nga a me 15 in 17 tiang. Zeitintiah kan nun caan a si ti kha ṭha tein in zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. A me leiruknak ah atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein man i zuam u. A me leisari ah mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Cun Daniel dal nih Saupin kun rel lawlaw lai. A me 31 in 40 tiang kun rel lai. Daniel dal nih a me 31 in 40 tiang. Khua na cuan lioah maw siangpahrang milem nganpi pakhat na hmuh. Hi milempi cu a ngan ngaingaimi a si i cer duhpi in a um i na hmaiah cun a dir zingzong ko i zoh ah khin ṭihnungpi a si. A me 32 ah cu milem lu cu sui thiang a si. A ṭang le a ban cu ngun an si. A paw le a phei cu dar an si. A ke cu thir an si. A kepha cu a cheu thir, a cheu tak an si. A me 33 le 34 nak. Na zoh lio ah cun minung khut i cawhmi a si lomi lung pakhat tak tlang cungin a rung ril i milempi cu thi le tak a cawhmi a ke ah khan a den ciahmah i a kuai dih. A me 35. Khi tikah thir le vawlei le dar le ngun le sui cu an i cheu, an i mal dih, man dih cikcek i ṭhal caan i phurri i. favai cu thli nih a choih hna bantuk khin a choih dih i an lohnak zawn hmanh hngalh an si lo. Sihmanhsehlaw milim a dengtu lungpi cu tlang nganpi ah cang i vawlei vialte kha a khat dih. Ame 36nak cucu na mang cu a si. Atu cu siangpahrang kha na mang sullam kha kan chimh lai. 37 Maw siangpahrang nangmah cu siangpahrang hna siangpahrang na si i vancung Pathian nih siangpahrang ah cun an canter i ṭhawnnak le nawlngeihnak le sunparnak an pek cang. 38nak Nangmah na khut chungah minung siseh, saram siseh, van nih a zuangmi va si hna seh, a chiah hna i khuazeika i an um hmanh ah an dihlak cung i nawlngeih khawhnak ding cu nangmah cu an pek. Cu sui cu nangmah na si. 39 nangmah hnu ah hin pennak pakhat a hung chuak lai i cucu nangmah pennak nakin a nauta deuhmi a si lai. Cun pennak pathumnak a hun chuak rih lai i cu pennak cu dar pennak cu a si lai i cu nih cun vawlei cung dihlak a uk lai. 40 cun pennak palinak a um lai i thiar bantukin a ṭhawng lai. Thiar nih zeizong vialte a den a hrawh dih bantukin cu nih cun hmasa pennak vialte kha a khuai a den dih hna lai. 41 in kun rel lawlaw rih tuah lai. 45 tiang. Cun a kepha hna le a kedong hna cu a cheu a cheu umsartu tlak a cheu thir an si zongah khan na hmuh fawn. Cu a sullam cu cu pennak cu a ṭhenmi pennak a si lai. Thiar cu tlak he aa cawh caah khan thiar ṭhawnnak a tlawmpal cu a nei lai. 42 a kedong cu a cheu thir a cheu tlak an si bantuk khan cu pennak cu a ṭhawng lai nain fawi tein den khawh a si lai. May 43 thir cu tlak he a cawh zong kha na hmuh fawn. Cu bantuk cun ram uktu hna nih cun i ṭhit umnak inn pakhat le pakhat i fonh kha an i zuam lai. Sihmanhsehlaw thir cu tlak he aa fonh kho lo bantukin an i fonh kho ve lai lo. 44 cu siangpahrang hna chan ahcun vancung Pathian nih pennak pakhat a ser lai i cu pennak cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Cu pennak cu midang sinah a ṭhial lai lo. Hi pennak vialte hi a hrawh dih hna lai i a donghter dih hna lai. Sihmanhsehlaw cu pennak tu cu zungzal in a hmun lai. 45 ah ahohmanh tongh loin zeitindah lungpi cu lungpang cungin a rung ril i thir le dar le tlak le ngun le sui in sermi milempi cu a den ti kha na hmuh. A liannganmi Pathian nih siangpahrang bawipa cu hmailei ah zeidah a tlun lai ti kha a chimh hna a si. Na, nang manh, na manhmi hrimhrim cu kan chimhmi hi a si i a sullam taktak kha kan pek cang tiah a ti. A bia thluachuah pek ciami in dihlak te chungah Pathian nih thar in chuahnak an pe piak seh. Hi kong hi kan zoh tikah vawlei cungah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hi Daniel dal nih chung hi kan rel tikah 31 in 45 chung kan rel tikah hin vawleipi hi hi ning hin a kal tiah hi kan hmuh khawh. Cucaah cun Daniel dal nih a me 32 ah in a hmasa bik ah zeidah si ti cun nang cu lu na si i sui na si ti. Sui le ming, sui milem cu nangmah na si ti si. Sui thiang na si a ti. Ca cun mah hi hodah si tiah cun hmasa bik ah Nebuchadnezzar a ukmi si amah hi a lu si ti kha a chim. Cucaah cun mah hi zeidah si ti cun Babylon Empire timi kha si. Mah kha ho nih na uk ti cun Nebuchadnezzar nih uk i BC hi Bible chung cun um lo nain hi Bible hi a ṭialtu AG Khrihfabu nih vawleicung AG Khrihfabu nih an tuahmi full life study ah siseh Tidim section AG ca an chuahmi cawk fa an chuahmi cung zong kan zoh tikah an ṭialmi um i tamai kong an zoh tikah zeidah an hmuh tiah cun BC 600 in BC 539 tiang hi a ukmi si. Nebuchadnezzar siangpahrang pa a si ti hi a lang. Kum hi 66 tiang a ukmi si. Cu lio ah cu lio chan ah hin hi vawlei pi ah hin mah chan vawlei ah hin Nebuchadnezzar minthang ngaimi si Babylon uknak zong minthang ngaimi si. 60 le kum ruk a uk tik hnu ah hin amah hi um tiah a thi i mah Babylon uknak rampi cu aa ṭhen dih i a rawk. Cun a pahnihnak zeidah ra tiah cun a me 32 ṭhiamṭhiam ah ṭaang le ban hi a si. Ṭaang i ban, ṭaang le ban a si. Cucu zeidah si ti cun ngun a si. Mah ngun cu dal nih a me 39 chim bantukin Bawipa nangmah tluk in hi a nganmi ram a si lo, a hme deuhmi a si ti si. Nebuchadnezzar nak le ṭhawng lo deuhmi a si. Cucu zei a si ti cun, zei uknak dah si ti si cun, zei Med, Medu Persia Empire a si. Mah lio chan i a uktu cu hodah si ti cun siangpahrang Cyrus a si. Cyrus a si i BC tamai tuanbia kan zoh si cun BC 539 in BC 329 tiang a ukmi si. Amah uknak kum hi kum 210 tiang a uk. Mah zong kan zoh tikah a rawk ṭhiamṭhiam. Cu hnu ah zeidah ra tiah cun Paul le phei mah kha ra i mah cu dar a si. A me 33 Daniel dal nih a me 33 ah kan hmuh. Paul le phei a si, dar a si. Cu dar le vei cu zeidah a langhter a langhmi si ti cun a liannganmi Alexander the Great timi siangpahrang pa i dirhmi ram a si. Hi Greek Empire timi a ra. Mah cu dar a si. Mah cu zeitik kum in an thawk ti cun BC 330 in BC 168 tiang a ukmi si. Mah hi zong sau nawn a ukmi si. Cun mah lio i siangpahrang pa Alexander the Great timi pa hi ral tuk a thawng ngaimi si ti kan theih. Tamai ah kan zoh tikah hin tuanbia vawlei tuanbia kan zoh tikah kum 30 ah hin ram a uk cangmi si, siangpahrang a ṭuan cangmi si. Mah zong tlawmpal ah khan a lo dih ṭhiamṭhiam. Cun a me 33 ṭhiamṭhiam ah ramri nak a simi a phan, mah kha ke a si, ke pahnih, mah kha thiar ram si, thiar timi. Mah kha zei the city cun Roman Empire ti si. Roman Empire si. Full life study kan zo si cun vei BC 67 an ti vei Tidim AG section nih caan chuahmi ah cun BC 168 in AD 473 tiang rong khan ṭialmi si. Mah nu cu ṭha tein thei dih lo si. Kum 505 tiang rong i a rau. Mah nu khan Assyria ah khan cun siangpahrang i Rom chan ah cun siangpahrang i a thlengmi tam tukmi kha si. Cun Calendar an tuahmi zong hi tuchan calendar lei history lei an zoh tikah hin mah Rom ta an hmanmi si Mirang in a rat thok hi tu hi mah ti khan hmanmi si. Mah nu kha cu theihthiam si lo. Mah ca cun an i thiar si ca ṭhawng tukmi si. Neimawan ingpha zong an timi si. Nichuah leng kal zongah Rom ram ṭhiamṭhiam, nitlang lei kal zongah Rom ram ṭhiamṭhiam si. Cun mah dih hnu ah a me 33 i chim bantukin hi kepha cu a cheu thir a si, a cheu tak a si. Kedong pahra ummi, keme a me kedong tete a me pahra ummi maw mah pawl kha si. Asinain mah Baibal kan relmi chungah mah zong kha minung khut i ser lomi cawh lomi lungpi kha a tla i mah kha aa ṭhen dih i atu sui ngun dar thiar timi pawl cun tlak le thiar ah cawhmi zong mah zong kha a rawk dih. Atu chan an zoh tikah cheu Bible thiam pawl an zohmi cu zei si thiar le tlak aa cawhmi cu zei si ti cun naingan zi le an chim tikah democracy duh le duh lomi ram a si lomi ram ti kha an ti pah i mah cu ṭha te kan thei kho lo i cu tiang tu siseh law mah lungpi a ra tla dingmi caan hi a nai tuk cang tu hi. Cucaah cun mah a nai tuk caah caan caan atu caan hi mihrut bantuk um ta um la u, mifim bantuk um u ti ralring tein um u a kan timi kha mah kha si. Cucaah cun mah lungpi cu hodah si tiah cun Rom dal hra me pali kan zoh tikah mah lung cu Jesuh Khrih si ti si. Hi Israel mi hna Kanaan ram an kalpi lio ah lung in kut in lung kha phung in lung a tuktu Moses sin in a suakmi kha mah lung kha Jesuh Khrih si ti si. Jesuh Khrih kha a chim duhmi si. Caah cun Jesuh Khrih a rat ding hi a nai ngai cang. Cucaah cun Rom dal 13 a me lei ni zongah zeiti zan caan hi a dih dengmang cang i atu ah nan inn ah tho co caan a cu cang ti kha kan nih kan thei i caan kha zoh in muinak i tuahsernak ṭhalomi vialte kha hrial dih u law ceunak i ralṭhuam kha ruk u law a ṭhami ceunak in nan tuah bantuk khan tuah u nung u ti si. Cun a me leithum zongah Rom dal leithum me leithum zongah zeiti puai tuah te na ritnak rit khawhmi te na a ṭha lomi nu le pa sualnak ti te hna cun thinlung ṭhatlonak ruahnak mi he i siknak velhnak cun mi he i zuamnak pawl zong kha hrial u. Chun caan i um bantukin dawh tein um in tuah u a ti. Cucaah cun mah zan caan hi zeidah si ti cun atu ah caan ṭhennak dispensation kan zoh one day dispensation an ti. Mah an kan zoh tikah zeidah si ti cun gray periods timi church ei zong an ti Mirang nih. Silole khamhnak ni timi a dih dengmang cang. Caan par ah Gentile mi kan caan hi a dih dengmang ca khua a muimi kha a ceu dengmang. Mah kha thlarau lei kan zoh si zeidah si ti cun caan ṭhennak dispensation lei kan zoh si cun Bethlehem ah zan arfi a chuak i na number 24 an ngan 24 a me pasarih kan hmuh ko i Jesuh Khrih Bethlehem ah chuakmi kha zan arfi a ceu i mah han a dei. A dei hnu ah Jesuh Khrih kha AD 33 ruangah a thi kanmah vawlei mi sual vialte a kan kham kan tlan i thihnak a tuar i ni thumnak ah ṭho ṭhan ni 40 a um i ni 40 ah khan van ah kai van kai ding ah Pentecost ni thlarau thiang a ṭum i man khan kannih Gentile caah Cizuro kala timi velngeihnak caan timi kha si. Mah Jesuh Khrih a kai i Pentecost ni thlarau thianghlim a vun ṭum kha zan a si. Jesuh a thih kha ni thlarau lei ah cun ni a pil ni a tla. Mah dia zeidah chuak ti cun thlapa chuak ṭhan. Mah kha Solomon dal ruk a me pahra khan a um i a chim duhmi kha. Cun. Zan a si a ra lengmang i tu i ka chimmi Nebuchadnezzar mang i kedong mah ka hmun kan phan cang i mah kha chim duhmi zong si fawn. Caah cun zan a dih dengmang cang a timi kha si. Cucaah cun tuni caan ah duhdawtmi u le nau hna, kaan a ngaimi vialte hna, a biapi bik cu Jesuh Khrih a rat ding a nai tuk cang, lungpi kha a rat tla ding si cang. Nebuchadnezzar mang a hmumi milim zuk i a kepi kha kuai tlak i a lo dih dingmi cang kha a rawk dik dingmi a caan kha a nai tuk cang. Cucaah cun Jesuh zong nih amah lungpi simi Jesuh ka ra lai ni nai ah cun Matthai 24 chung kan zoh zongah Mark 33 chung Luke 21 chung kan zoh zongah hin a chim i 24 a me pasarih zongah miphun pakhat le pakhat ram khat le ram khat kha an i do lai an i kap ding an i doh ding ti bantuk khan an theih lai ti si hi cun zeidah ti rih atu ah hin lingnin nak te na zong atu hrim zawtnak COVID-19 hrim zong kha chuak. Mai Kawl Judson i lemi Greek Hebrew direct a lemi Kawl Bible ah le cun Old King James New King James Version tina kan zoh tikah hin zawtfahnak phuntling chawnh khawhmi zawtnak a ti. Mah pawl a phunphun kha chuak lai a ti. Tu hi a tlinnak hi si. Pathian nih a chim sungmi, Jesuh nih a chim sungmi bia pawl kha a tlinnak si. Cucaah cun ṭha te kan i ralring hau. Zumtu zong kan i ralring hau. Cun zumlo kham a fiang rih lo pawl zong Korin kuat ni dal ruk a me pania chim bantuk i atu hi kan duh bik dingmi caan hi a si ti. Tuni caan hi khamhnak ni a si ti. Tuni hi caan ṭha bik a si ti. Mah hi zei si ti cun atu zaangfahnak caan grace period timi caan hi a si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih rat hlan silole atu harsatnak buainak hi a tlung thluahmah. Cun zeidah ti rih? Matthai 24 29 zongah dal 24 29 zongah cu caan ah cun harsatnak kha chikkhat te a chuak lai i ni zong a mui lai, thlapa zong ceunak pek kho lai lo, arfi pawl zong van in a tla lai, vancung i ṭhawnnak zong vialte kha an nin dih lai ti. Caan mah hi Tidim section A i cauk an chuahmi an ṭialmi ahcun ka relmi ahcun zeidah si ti cun hi January thla ta kha si. Israel mifim nih hin mifim pakhat Robi timi nih hin vancung arfi an zoh tikah Messiah a ra zau lai melchunh a lang an ti. Arfi fimthiam pawl nih zong zeidan thi ti cun thawng nih 22 kum ahcun arfi pahnih a taih lai an ti. Cun vei zong nih kha NASA scientist pawl zong nih an chimmi um i thawng nih 29 ah hin arfi a tla lai ti an chim fawn. Matthai 24 me dal 20 dal lia me pakua chimmi pawl Jesuh nih chimmi pawl hi a tling thluahmah. Cucaah cun kham a fiang rih lo pawl kha tuni hi khamnak si minung kan nunnak zong zeitik dah a dong lai kan thei lo. Khamh na fiang taktak cang maw tu thi law van ah na phan lai maw? Silole hell ah maw si lai lam pahnih lawng um van le hell um. Tha tein i ruat a si tu ni caan ah kham ka fiang cang a timi pawl na fiang taktak maw? Na nunnak hi Pathian ta taktak Pathian fa taktak na si maw? I check tuah tha te kan i check ding a si. A fiang rih lo pawl khamhnak mu rih lo pawl tuni caan i khamhnak a si. Kan nunnak hi chikkhat ah a lang i a lo ṭhami tikhu bantuk a si tiah James dal li a mek 14 zong kan hmuh. Job dal ruk chung dal sarih sung kan zoh zongah tikhu bantuk cun zual konak a rang deuhmi si ti si. Cun camcawhfung khawhmi nak zong a rang deuh ti si. Zeitik dah ka thi lai, tu ah maw thi lai, tu zan maw thaizing maw, kei zong ka thei lo, tu tu zong tlawmpal thi kho, zan zong thi kho. Asinain kei cu Jesuh le khamtu Bawipa ka zum i khamhfiannak ka hmuh cang ka thi ahcun van ah Pa Pathian sinah paradis ah timi amah khan chiat hi ka nei cang. Nang tah na nei maw? Ca tu ahcun Efesa dal hna pariat ahcun zumhnak thawngin velngeihnak ruah khamhnak kan hmuh ti si. Zumh ti tikah hodah kan zumh lai? Jesuh. Jesuh keimah zumhmi cu zungzal nunnak hmu cang. Zei ruangah Jesuh kan zumh lai? Amah hi zungzal a nungmi Pathian si ve. Zeizong vialte tuah khu si, thihnak a teitu si, a kan khamhtu si amah hrimhrim nih sual vialte kanmah caah kan sual ai kan thih ding cross i thih ding Adam i a rami sual ci mah kha thah dingah amah nih phorh dih cross ah a thah cang. Cu lawng si lo i kan sual an sual pawl vialte a thisen in a kan cawi thisen in kan ṭawl dih cang. Cu a kan ṭawl piaktu a kan khamhtu Jesuh khi kan zumh ding si. Amah i thihnak ṭhoṭhan i amah ruangah kan nih miding mifel kan si. Amah khanchiah kan tuah piaknak ruangah Pathian he a kan rem piaknak ruangah amah kha Jesuh i khamhtu le Bawipa kan zungzal nunnak nan hmuh cang ti si. Khamhnak nan hmuh cang ti si. Zan kuat khat dal nga a me lei thum zongah nannih nih Pathian Fapa Jesuh Khrih nan zumh caah zungzal nunnak kan nei ti nan i hngalhnak ding caah hi ca hi kan kuat a ti. Ca kan nun lio ah kan fian ding si. Zei Khrihfabu kan si zongah biaknak tampi kan zoh tikah an zumhmi an cian Bible kan ti lai ma Bible cu si lo nain an cian pawl hi ṭha tuk systematic cia tuk cun mah kha an i rinh sinain hmailei thihnu pinlei caah a ra lai dingmi ca hin annih hi amah khan chiat um lo. Cucaah cun tuni caan i khamhnak si caan a luan hlan ah hin Jesuh cu keimah ca thi keimah ca tho ṭhan ni thihnak in a tho ṭhan tiah kan zumhmi ka in kan phun khamhnak mu lai ti Rom dal hra mi pakua chim bantukin tuni caan ah kan cohlan ding ah hin Bawi Khrih min kan sawm duh hna. Caah cun tunai i Nebuchadnezzar siangpahrang pa milung buk i mang cu vawlei cung i mah tin a kalmi si dongh lei a kalmi si Bible uk 60 le uk ruk kan neimi Khrihfa Bible hi a hmaanmi a si tiah tette a langhnak pakhat mah hi si ve aa tel ve mi si. Cucaah cun Bible i chimmi kha kan zumh hau zumh nan thinlung dihlak kan zumh i kan cohlan hau caan kan neih lio ah cun mihrut bantukin um hlah u a kan ti. Mihrut timi cu zei a si ti cun Pathian um lo a timi pawl khi mihrut ti Salm chung zong kan hmuh. Cun hmailei thihnu pinlei i thei lomi vawlei cungah mifim pawl lung an zoh tikah Mirang pawl hi hmailei kum 200 chung khi an hmuh chung cang. Mai ma ma tuk an tuah lai ti khi vision an nei cang, chunmang an nei cang. An fim. Mah nakin fimnak cu zei si ti cun ka thih hnu ah pinlei zungzal nunnak mun a simi vanram Pa Pathian sinah ka phan bak lai timi zumhnak nei amah khan chiat neimi kha makha mifim a si. Pathian hmuhnak ah in cun zeidah tiri mi thinlung le thlarau a tlaihmi hna cu mifim an si ti si. Cucaah cun ṭha te kan ruat lai. Caah cun kan nunnak kha ṭha tein kan i check lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u a ti. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Vawleicung mi mihrut cu kan zoh tikah hin an ei ding an muh lai in pawkhim cun nih cun an i nuam cang ko. Hmailei tuak than ding hi um lo, an tuak bal lo. Cucaah cun Kolosa dal liam he panga chim bantukin nan caan kha ṭha tein hmang u ti si. Caan a hrinthar rih lomi, kham a fiang rih lomi nih tu hi a caan si tu caan um lio ah hin Jesuh Khrih hi khamhtu Bawipa pan u sih. Hi khamhnak nunnak a fiangmi zong kan nunnak hrimhrim ah khamh fiangmi pawl nih cun nunnak khamhnak zong zungzal nunnak kha nei ti kha an nei. Cun an sualnak ṭhatlonak pawl kha sual ngaihchihnak an nei. I Korin kuan ni dal nga me lei siri zongah mi pakhat nih Khrih a um si cun a hlun vialte aa thleng dih a thar a cang ti si. Hi sualnak ṭhatlo pawl kha duhsah na nunnak na theitlai kha lang lai. Hi khamhfiangmi hna nih cun Pathian bia duhnak an nei, Pathian thangṭhat biaknak pumh duhnak an nei, thlacam duhnak an nei, sualnak ah hin an nuam ti lo. Ṭhatlonak pawl vawlei nuamhnak ah hin an duh ti lo, an thawn ti ti lo. Cu bantuk nun kha ummi taktak kha khamhfiangmi. Cun phundang kan sim cun Pathian fale an si. A thlahtu Pa Jesuh a zummi cu Pathian fa sinak co timi kha si. Mah kha caan na neih lio ah zok ten a liam hlan ah hi khamhfiannak kan hmu lo sun kan thih hnu ah cun caan um ti lo zungzal hell ah khan kan tang um peng lai luatnak um ti lai lo i kan zum si cun Jesuh Khrih a rat i mifir bantuk a rat ding caan lungpi a simi Jesuh kha a rat ding caan nai cang i mai kan lak si cun van ah nupi ṭhit puai le laksawng peknak an um lai mah kham a fiang lomi cu zeidah inn lai cu kum sarih harnak kha ra lai tu kum sarih harnak cun zaruk sawmruk nih uk cang lai Satan nih uk cang lai i Pathian dantatnak zong um rih lai hi nakin tu lio i harsatnak man har deuh lai thihnak an kawl zongah hmu lai lo ti si man kan luatnak ding cu Jesuh khamtu Bawipa kan zumh hau ma dih nu Olive tlang an ṭum lai i kum thong khat i una uktu kan cang lai cun biaceihnak zong kan luat fawn lai i van thar lei thar tu mah tiang hi phan ding si zungzal in um ding kha si hi Jesuh khamtu Bawipa zummi na khamhfiang mi na cu cucaah cun Ṭha te kan nunnak hi caan ṭha kan hmu lo ṭha tein kal i zuam usih. Cun zumtu hna zong ralring hau. Timote kuan nih dal li a me panga zongah zeidah ti ti sihmanhsehlaw nang tu cu hi thil vialte hna ah hin ralring tein um law ti. Vei A dang Bible in lehnak veitenak kan zoh si cun sihmanhsehlaw nang cu zeitik caan paoh ah dai tein le khualu khuatawk khah tein um ko ti si. Ca cun tuah ralring tein kan um hau i hmailei zongah harsatnak caan tlung lai. Timote kuan nih dal thum A me pakhat zongah hmailei caan ah cu harsatnak um chin lai ti si. Cucaah cun zumtu zong kan daithlang lo ding. A bikin thla kan cam dingmi hi caan kan la hau. Zumtu nih kham kan fian dih nung ah khan zeidah kan hau ti cun kan thlarau lei ṭhannak ding Pathian ram ca rianṭuannak ding ca zeidah hau ti cun thlacam le Bible rel a bikin kanmah lawng Caan lak in Mirang nih cu zeidan ti ti cun appointment with God Pathian he kan i ching caan ka chiah hau. Bible hi thlarau rawl a si. Maw thlarau rawl si kan zumtu ṭhannak ding si. Cun zumtu ka nih cun an chim lengmang bantukin Efesan rel lau ti si. Cun Gospel John, Johan cu kuat khat kuan nih kuat thum ti bantuk kha rel rel caan kha kan chiah lai. Hi thla kan cam caan zong kan chiah lai. Thlacam caan zong mi tampi nih thlacam le Bible rel caan hi an chia duh lo. Zeicah a cheu nih cu a kan i manh lo tuk. Ca hin caan kan pe kho lo ti. Caan Pathian hi ching caan cu a caan um lai, a mun um lai. A mun a dai caan. Cun a nazi ṭem kha chiah khawh si. Nikhat ah nazi 24 ummi mah chungah hin thlacamnak le Bible rel caan na chia hrim a hau. Thlacam timi cu kan theih bantuk Pathian biak zong si, Pathian kan chawnh si. Cun Bible zong nih zungzal in cat loin thla cham u ti Thessalon kuat khat dal nga me lei sri zong kan theih chia zong si. Cun Matthai 26 me 41 zongah tukforhnak nan luatnak ding sa thla cham u ti si. Ca cun thla cham caan kan chiah hau. I Martin Luther nih cun Pathian mi man Martin Luther zeidah ti ti cun Zeidang ka tuah hlan ah zingka te tho in nazi pahnih tal thla ka cam lo cu ka rianṭuannak hlawhtling kho lo, zeihmanh a tuang kho lo ee. Pathian rianṭuantu chichin cu kan cam hau hi. Pathian chawnh thlarau lei mi pawl nih zeiti thlacam cu thli kan dawp i kan chuah bantuk khi ti si. Ta cun thlacam caan kan chiah lai zeitik caan paoh ah cun Bible zong a tlawm bik Bible biak ah nih cun a tlawm bik nazi cheu nan rel lai ti si. Rel. Bible kan rel tik zongah Pathian nih zeidah nawl a pek ti um lai. Kan sualnak zeidah um, kan ruahmi, kan holh sualmi, kan ruah sualmi mah um cun ngaihthiam hal ding. Cu kan hrial dingmi zeidah um lai. Mah cun amah nih bia a kan kamhmi zeidah um. Zeitindah kan nun lai hi chungin. Cun hmuhnak thar hi zeidah a um lai ti bantuk khi um lai. Phunphun um maw Bible kan rel. Bible rel caan le thlacam caan. A cheu nih Mirang nih zong zei ti cu quiet time an ti. Cu lo le time along with God ti zong ti si. Pakhat lawng Pathian in kan ching ding kha caan kan pek ding. Caan le hmun. Mi he zong kan i ching zong a caan um, a hmun um. Cu bantukin kanmah zong Pathian he kan i ching lai. Nungak tlangval aa duhmi zong a caan, a hmun an i ching. Mai piat kuat citcet cu lo si ko. Cucaah cun nikhat ah nazi 24 ummi mifim pawl nih an chimnak ka theihnak ahcun patling nutling simi cu kum 18 cung a si mah i an it caan cu nazi 7 nih cun za ti si. Nazi 7 kan it cun za. Cucaah cun kan rian tampi 24 chung kan zu i kan ih caan nazi 10 kan it man ah kan zuh si cun nazi 14 tlang in nikhat ah nazi 8 ma 10 ma ṭuan si ko sela Pathian ca pek ding caan cu um ririm chiah ririm hau. A dang an biaknak Buddhist pawl zo Muslim pawl Muslim oina cu nikhat nazi veili pe thlan cam cu an rian ṭuan mi zong chiah ta nazi tling cu ma an cam. Zingka ten cam, chun rawng an cam, zan lei zan ah. Buddhist pawl zong zo law kan thawh lan ah pen tho dih cang cu zingka khop cheu hlan zong ah. Zan thlacam hi zing zong ah chun zong ah zan zong a si khawh cun zan tim kan cam le khot cheu hlan maw thlacam ti bantuk um i kei hi khot cheu hlan thlacam ka duh i thinlung zong a thiang. Thla kan cam tikah kan thawh tikah thil ṭhalo zong kan min nih hmu rih lo, na zong kan thei rih lo, kan ruat rih lo, lungthiang lio. Jesuh zong dei hlan ah a tho i thla a cam, ramlak ah kal i thla cam. Cu bantukin kanmah zong caan, zeitik caan nangmah le na caan i zeitik aa rem bik timi hi na theih ko lai, thlacam ding hi tam tuk. Thlacam ning pungsan ka chim lem lai lo i kan cam tawnmi kha um i Thlarau tlaumi ca cam hau, ram ram ca harsami ca cam ding tam tuk um Pathian rianṭuanmi pawl thla kan campiak hau. Pathian man chinnak ding, tukforhnak an lutnak ding, ti bantuk phunphun dam lo pawl ti bantuk thlacam ding hi tam tuk. Hi caah cun thlacam hi kan daithlang lai lo. Caah cun zeitik caan kan cam lai, caan hrim kan lak lai. Cun Bible rel caan zong zingka te maw chun zongah maw zei zong ah nangmah na rian ṭuanmi in khan un tuak law caan hrim na pek hau. Pathian ca caan kan pek lo. Midang le mi he ton ding le a dangdang tuah ding cu kan kan tong kho ngai, kan duhmi cu kan tong ngai, kan tong khawh, kan kal khawh. Cucaah cun Bible hi kan rel hrim lai nikhat ah nazi cheu kan rel kho lama minute 15 tal maw hi Pathian rianṭuantu hrim cu tampi kan rel hau i adang Pathian mi man pawl zong an rel ngai i Pathian bia hi a hmaan ciami a palh kho lomi vawlei lei zongah a sualnak a palh la an kawl lengmang na an hmu lomi si a hmaan ciami zong si. Cun kan nunnak zong si ṭhawnnak cahnak zong ummi si. Ca cu mah le hi daithlang le atu chinchin ah cu thla kan cam hau. Pathian bia kan rel chin hau. Cu bia ning khan kan kal hau. Mah Pathian bia kan rel tikah cheukhat cu mi va tuknak ding, mi va chimhnak ding lawng khan duh i Kanmah ca i lak in kanmah ca ei in mah kha caan kan lak lai. Thla campah le Pathian bia kha kan rel lai. Tha te rel caan kha kan chiah hna lai. Cu lo ahcun hi Baibal i chim bantukin caan ṭha kan neihmi kha Pathian ram kauhnak rian kan ṭuan i zei bantuk zumtu nun kan nunnak ding si zongah kan ṭhannak ding si zongah pitlingmi kan chuahnak ding ahcun thlacam caan le Baibal rel caan kha hmasa bik kan chiah a hau. Mah hi a foundation pi pakhat khi si. Kan zumtu cha kan ṭhannak ding. Mah tikah khan zeitin kan kal lai, zeitin kan um lai ti kha kan theih lai. Thlacam zong hi zeidah si ti cun hmailei ah zeidah kan tong lai kan thei lo caah mah tukforhnak in kan luatnak ding zong si, Pathian nih lam a kan hmuhsak ding zong si thlacam hi. Cun Baibal kan rel lo ahcun ah thlarau lei fimnak hngalhnak kan thei ti lo. Cun Baibal nung lopi thlacam lawng kan kal i Baibal kan rel lo cu mah hi aa tuaimi si, dun tuaimi si. Phanat khi kan neih tikah pakhat lawng dat ngah lo bantuk khi si. Pahnih a hau, a belen ding a hau. Cucaah cun Baibal hrimhrim hi kan rel ding kan daithlang lai lo. Caan hrimhrim kan chia lai. Zingka man a chia lai. Chun ah maw, culole zan ah maw, fa neimi pawl, ngakchia neimi hrim cu an it dih ah maw, an thawh hlan ah ti bantuk khi hau. Hi cun kei cu zingka te zei tuah hlan ah tuah lo cun chun ah hin thla cam hmasa mah chun hlan ah zingka te ah thla cam hmasa lo le Pathian bia rel hmasa lo ahcun a vaivuan dih ve ka ka rianṭuannak. Cun rel man lo thlacam man lo ti bantuk zong a um kho ngai. Caah cun thlacam le Bible rel zong hi caan kan pek lai. Kan ih caan hi tampi ko. Atu American tamara Donald Trump te hna cun nikhat ah nazi pali lawng an it ti sin nai ngan tama pawl maw rian ngan pi tuan mi khi nazi pali te hna lawng an it cu ca zohmi ca fimnak cawl mi hrim cu ca cun kan hin pek chin lai i American tamara ṭuanbal bi George George Bush zong khi tamara a ṭuan rian tam tuk ko nan thlacam caan thla a cam hmasa Bible a rel hmasa ti si mah nu lawng hi a ṭuan tawn ti si caan kan nih Pathian he kan ching ding Pathian he i chawnh ding Pathian bia Pathian aw a simi bia kha rel in cu kan rel lo cu Pathian aw theih khawh si lo hi bantuk a manmi hi chim ding hi caan sau cang ca hin hodah Pathian he an i ching Pathian he quiet time timi caan lak i an hman ti cun Abraham nunnak kan zoh cun an hman maw David zong a hman cun Daniel zong nih a hman cun Jesuh zong nih a hman a dang tampi an um mah bantuk an hman tikah Pathian nih amah he pawlkomhnak i chingnak an neih tikah quiet time timi an neih tikah hin Pathian nih hin teinak a pek Pathian nih thluachuah a pek timi hi kan hmuh. Cucaah cun tuni tuzan caan ah hin atu hi kan caan hi chia tuk cang i caan ṭha kha ṭha tein hmang u tiah Efesa dal nga me 16 17 zongah chimchihmi cu zeidah si ti cun 16 ah cun atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha te hman i zuam ti si. Cun zeidah tiri ti cu am he 17nak zongah zeiti mihrut si ti hlah u Bawipa nih tuah na seh ti an duhmi na tu kha tuah i zuam u ti si. Caah cun tu kan nun lio ah caan Pathian caan ah tuni caan ah zeizat dah na hman zeizat dah na pek caan hmuh lio ah no lio ah na hman zok lo cun caan na kum tam hlan ah na hman zok lo cun naa ngaichih te lai. Pathian ca rianṭuannak ah thlacamnak zong rianṭuan khawh si, peknak zong ṭuan khawh si. Amah Pathian thangṭhat biaknak tu zongah Pathian mi man pawl nih an chim lengmang mi Pathian thangṭhat biaknak zongah zeizat dah caan kan man Pathian thangṭhat biaknak biakinn kal zong zeizat dah nan hman atu hi caan hi kan nei ti lo men lai ti kei zong ka ruah tu hi zeicah ti cun zawtfan harnak. khua a dei dengmang cang caah khan Pathian rian ṭuan ding zong zeitindah ṭuan zok kho sela ti zong ka ruah caan hi tampi keimah zong thlarau tlau tlaih rian ah bikin zeitindah kan i tel lai, zeitindah caan kan hman lai, Pathian he pawlkomhnak zong caan ṭha hi zeitindah kan hman lai. Ṭha tein i tuak usih. Cun caan ṭha kan hmu cu ṭha tein hmang usih ti kha tuzan lei ah tuzan ah hin ka vun chim duhmi si. Kan chim kan phuanmi cungah kan hman khawhnak ding, tlin khawhnak ding, kan zulh khawhnak ding caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Ka lawm. Bawipa dawtnak sung hi ruah deuhdeuh ahcun a thlum alnak khuaruahhar a si. Khuaiti zunak zong in let tampi in a thlum. A sung khun tu ka dawtnak a thlum alnak dawtnak vialte lak i cungnung ceu Jesuh Khrih dawtnak hi ṭha tein ruat hmanh. Kan phu lo dawtnak sung le dawtnak thlum a si. A thlum al khun a kan dawtnak. Bawipa dawtnak sung hi ruah deuhdeuh ahcun thinlung nih cel lo khuaruahhar a si. Khuaiti zunak zong in let tampi in a thlum. A sung khun tuk a dawtnak a thlum alnak dawtnak vialte lak i cungnung seh. Jesuh Khrih dawtnak hi ṭha tein ruat hmanh. Kan phu lo dawtnak sung le dawtnak thlum a si. A thlum al khun a kan dawtnak. Bawipa dawtnak sung hi ruah deuhdeuh ahcun nunnak nih cel lo a thlum al tu. Khuaiti zunak zong in let tampi in a thlum. A sung khun tuk a dawtnak a thlum alnak dawtnak vialte lak i cungnung seh. Jesuh Khrih dawtnak hi ṭha tein ruat hmanh. Kan phu lo dawtnak sung le dawtnak thlum a si. A thlum al khun a kan dawtnak. Bawipa dawtnak sung hi ruah deuhdeuh ahcun thinlung nih cel lo khuaruahhar a si. Khuaiti zunak zong in let tampi in a thlum. A sung khun tuk a dawtnak a thlum alnak dawtnak vialte lak i cungnung ceu Jesuh Khrih dawtnak hi ṭha tein ruat hmanh. Kan phu lo dawtnak sung le dawtnak thlum a si. A thlum al khun a kan dawtnak. Dawtnak vialte lak i cungnung ceu Jesuh Khrih dawtnak hi ṭha tein ruat hmanh. Kan phu lo dawtnak sung le dawtnak thlum a si. A thlum al khun a kan dawtnak. A thlum al khun a kan dawtnak. A thlum al khun a kan dawtnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang, Khrih ah mithiang simi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pinlei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ahcun khamh ciami, mithiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram silo i bu kip sin i thawngṭha luhpinak ding hi kan i tinh bikmi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le bu dirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah bu dirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cuti in bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi vun langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cutiin zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein vun langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawn ruahnak i a ngeihmi a duh thimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si cun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CF theih ah khan a um ko lai i Tu lio cu Facebook hman a si ca khan CEF phei ah khan rak zoh te ulaw contact le si, kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kongah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai i a dirmi hi atu i lawlaw se kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.